Kmal mesaul e Sadoi, me a ungil tutau el eko er kau me a staff er kau. Kmal mesaul el meskemam er tia el techall e ng semam el me duum er tia el Palau Wave Radio. E kuk mong a bebil er a ikel tekoi el sbedel a beluu er a Ngerchelong el mo er a rechad er a Ngerchelong el ngar er a beluu er a Ngerchelong, me a beluu er a Belau, me a ikrel Belau. Me kung tia el techall e dirrek el kudars a sus er kemam el mo er a Ibedul, me a Reklai, me a bek el rubekul Belau, me a dirrek a Bilung, me a Ebil Reklai, me a remechesil Belau. E bo kim tokubets el dirrek el odersii a sus el mo er a President Tommy Remengesau Junior, me a Vice President el Mister Oilouch, President er a Senate el Hokkons Baules, me a rokui el senators, me a Speaker er a House, me a Anastacio, me a rokui el member er a House of Delegates. E dirrek el kuk kim odersii a sus el mo er a rokui el governors er a beluu er a Belau, me a rokui el speakers, tirke el bek el chad er a Olbiil er aika el bek el kakerous el state. Ak kmal ngar er tia el olekiung el kmal mo tokubets el osus el mo er a Uong, me a governor er a Ngerchelong, me a rubekul a Ngerchelong, remechesil a Ngerchelong. Sola e Sadoi, a rechad el kim dilak el mei a ngka el ngar er a klisichek a ngike el vice chairman er tia el committee, el ngii a dirrek el oungerachel er a sel kuk logistics, ngkang a Kadwin Siliang. E ngka el ngar er a klitechetuk a Aiba, ka a dirrek el chad er a committee el oungerachel er sel kuk ureor el kirel a media. E sola e ngka dirrek el secretary er tia el chad el ulilt er tir a governor me a speaker me a Uong el me oungerachel er tia kid el kuk committee er a tia el mo okedei me a euid el rak er a rekil a constitution er a beluu er a Ngerchelong. Me ngak mo muchel el di mo kmung a bebil er a tekoi el kirel tia el subed, e solang e mo oidii a olekiung el kuk mo er tirka el teru er a rechad me te mo smaod a ikel bo kim mengedecheduch. E Sadoi, tia el uchetemel a llechul a Ngerchelong a ulemuchel el mo oureor er se er a 1982. Me sel bo doldak er sei kid el rak el mei er chelechang e ng ua bla bo el 37 years a sel mo tang siobi er ngii el kemam a celebrate er ngii. Me ng ngar er ngii a ikel sel bebil e ng mo er ngii a inauguration er a governors, e te di ua se el di odekiar sel installation er a government, el nguu el mo er tia kid el sils el ngii a mera el ngii a constitutional day er a Ngerchelong, October 8. Ng di kemam a ngar tia er chelechang e mo ua se ng milngilt tia el chelechad el ua se me deklii tia kid el sils e mera el bo lengar er ngii a mera el bo domes er ngii el di kirel a odeuil a rengrir a rechad er a Ngerchelong me a lechub e ng celebration el kirel tia el okedei me a euid el rak el rekil tia el uchetemel a llechud. Uchetemel a llach er a Ngerchelong a mle 24 el chad a meruul er ngii. El chelecha el taem e ng a rekii a kmal di mekesai, e tirke kid a somam el ngoititerir el mei, me ng bo sebechel a beluu er a Ngerchelong el mesterir, e ng ngar er ngii a mo tokubets el omereng el saul el mo er tir er sei kid el sils. Me ng tiang a mo ngar er ngii a ikel el mo mekedmokl er sei kid el sils, ng di kid a medengei el ua se chelecha el October e ng kmal di el tumt a calendar er a tia el national government el kid el chad er a Belau el rokui a involve er ngii. E a rechad er a Ngerchelong a dirrek el kmal el mo er aika kid el tekoi el ngar tia el national government el kid a mo soiseb er a chelsel. Me ng ua el kmal kedeb a taem el kirel omerellel tia el celebration er a okedei me a euid el rak, ng di ki kmal ua se er a di doutekangel el rullii el mo er a ikel sebeched, e solang e domes er sel a ikel kuk mera el mei el rak, e derellii el mo klou el celebration me ng. Aki omes er ngii el uasei ng diak el kora di kekerei, se aki omes er tia el uasei ng ta er a ikel kora ungil techall el kim nguu e kim subedii a beluu, e kim olengit er a rebek el chad er a Ngerchelong me dousbech er tia kid el taem e bo dekldibel. Mo kldibel a chad er a Ngerchelong el cheroid er a tekoi er a politics el uasei tiang government el ua ta oungerachel er ngii me a lechub e ng kau ke kuk ngera uldesuem, me dechoit aike kid. E kulengit er a rokui el chad er a Ngerchelong el uasei ka me bo dedak. E dedak el mera el mesa tia el sils, e dekelii, e desterir tirke el framers el dirk chad, me de doreng a sulir, e sola, e aike el kuk merael el mei el sils, me a lechub e kede mo melodech er a uchetemel a llechud, e aike a tang el mo ngar er ngii a sils el mo kirel, me a lechub e te ngar er ngii a rechad el kuk mo, ong me aike kid el ngerachel, me ng ak di nguu tia el techall e Mister Sadoi e kmal mengelechel er a rebek el chad er a Ngerchelong el uasei ng kmal betok a ikel kid a mo soiseb er ngii el ngar tia el month er a October. Ng di kmal olengit a ngeso el uasei dekauklatk e dekaingeseu el kachelechel e merekong e bedek el dibel er sei kid el kmal mo klou a kall er sel, e ki melasem el meruul er a klou el kldibel el mo er a rebetok el chad, me ng a bek el ikel municipality er a Ngerchelong a mo oungerachel a omerellel a kelir a rebek el chad, me ng lsekum a rechad er a Ngerchelong a mo ngar er ngii a techellir el oitii a chelsengrir, e solang el bo el, e de me dedak el celebrate. E tia el Constitutional Day a mo fall er sel October 8 el Tuesday. E se holiday er a Ngerchelong, di ki mla plan el uaseng mo meluches a babier el mo er a ikel bek el skuul er a ikel ngar er a ikrel a Ngerchelong me a bek el chad er a kabelment el olengit a ngeso el kirir a rechad er a Ngerchelong el ngar er a ikeikid el basio me lebesterir a techellir a leave me a lechub e ng kora kedeb el ulengellir e bo lsebechir el mei er a Ngerchelong e kim dak el celebrate er seikid el sils me ng di knguu a lededak el mo er seikid e kulengit me a nguu a olekiung el nguu msang ngka el vice chairman a lengar er ngii a ikel kuk soal kmung e ldung e le bo er ngka el kuk ngar er a bita. Me mesulang e Sadoi, e nguu tia el nguu msang a Godwin. Me mesaul e chairman e me a ungil tutau e Sadoi, tokubets el mo er a rechad er a Ngerchelong el tir a orrenges er tia el talk show er a tutau. Me ak di mo uai a ouchais el dirrek el di uai a pastor el uasei a ki di mer tiang e ua ki mo ouchais el mo er a tokubets er a rechad er a Ngerchelong me a tirke el chad er a kuk ngodech el chad el sebechir el orrenges er tia el talk show er a tutau el uasei a ki mer tiang e ouchais el uasei ng mo ngar er ngii tia kid el Constitutional Day er a Ngerchelong. Me ak mo di uasei a otmeklel tia el Constitutional Day er a ikel uai a basio el bo er ngii tia el Constitutional Day, me a ikel uai a dul uasei ng ikel kirel mo kedmokl er a kirel tia el sils er a sikid el October 8. Me ng chelecha el taem e Sadoi e uai a ki mo oureor el kirel a kid el basio. Ng ngar er ngii a tia el Ngerchelong a tokubets el ngar er ngii a ikel kora sebechel ngar er ngii a mo ngar er ngii tia kid el Constitutional Day, me ng ngar er ngii a sebechel el uasei chelecha el taem e ng ngar er ngii a ki oureor el kirel a omes er a basio er a uai a oketool el dak a sikid a ta er a open el basio er a Ngerchelong, me a Ollei Port sikid me ng chimong, e a chimong a skuul er a Ngerchelong Elementary School. A kid a ki mo omes er chelecha el taem el uasei ng ngera er a ikakid a mo uai a bo el ngar er ngii sikid el mo ngar er ngii kid el venues er a tia kid el Constitutional Day. E a dirrek el chelecha el taem a ki oureor e Sadoi el kirel a ikel rokui el kirel a ua parking lot el bo el park a mlai, Me a rechad el me participate er tia el day a mo medengei el uaseng a lemei e ng kldmokl a kid el basio el ballpark a mla er ngii. Dirrek el osisiu el taem e ng mo ngar er ngii tirke el uai a ki mo ousbech er tir, tir a mo uai el kora ua rangers er a Ngerchelong a mo ousbech er tir kuk kora guide er a rechad sel lemei el uasei kom mo park er ker. Me aikei kid a ua el kora kim, chelecha el taem a ki oureor el kirel, me ng ki di ouchais el mo er a buai me a rechad er a Ngerchelong el tokubets el uasei a committee a kmal, chelecha el taem e te kmal oureor el kirel aikei kid, me ki di mo nguu tirke el techall el uasei bo lsebechir a rechad el dirrek el tokubets er a rechad er a Ngerchelong el mo, el mei me aki mo participate er tia el Constitutional Day. E tirke kid e Sadoi a kora kuk sel part er a logistics a oureor el kirel, e sei a ua el kora klou el ngerachel el oberaod a urerel me aki ua ki mo ousbech er a rebetok el chad, me ng ngar er ngii tirke el chad el ki mo ousbech er tir, tir a chad er a Ngerchelong el mei e aki dmak el oureor el kirel tia kid el tekoi er a okedmeklel sel basio el mo ngar er ngii a Constitutional Day. Me ak di nguu sei kid e kora kuk bo lsebechel ngka el kuk ta er kemam el ngar tiei, bo lsebechel kuk dmu sesei el kirel aike el kuk sebechel dmu el kirel a. A events el mo er ngii, ng ngar er ngii a dancing contest, me a singing contest, me a ngii a omdasu er a sirubak contest. Me ng di ikei kid a bla kluches, me a lsekum ng ngar er ngii a another thoughts el kora somiu el bo er ngii, di mcall er ngak e ki mrellii. Oh, also sel singing contest, aki osiik er a two el chad each el hang, how do we say, el sechal me a redil. Kom call el mei e ki lmuut a ngklel e ng ngar er ngii a mo prize for the contest. So, kora Ngerchelong State Office. 855-6927, a dengua er a Ngerchelong State Office. Sulang. Se kmal lmuut el di dochel a bebil er a ikei, ng ua ikei kid el bla kot el mong e Sadoi, el uasei ng kmal ua el kora kekedeb a taem e aki mle uasei er a lak doruul er sel dim, el bo el ngar er ngii a dim e ng mo kired el oltobed er a mo teletelel a mo essay, e dirrek el mlo diak el sebecham el le ngar er ngii a rechad el mle uasei me doruul a bebil er a activity er a daob el kora tekoi el kirel a fishing derby me a lechub e ng tekoi el kirel a ika kid el kora events el sebeched el remuul er a daob el ng ika kid el sports, ng ua kora ki mo olab a ikel uasei aika el ngar er ngii a race, e ng ungil tekoi me ng a lechub e te me olekerd a chelderir. Aki kmal dirrek el di aiamar e uasei ng ua el kora limited a taem el ki mo ousbech el meruul er tiang, me ng aki di ngar sel uasei me domengur, e dedak, e desterir tirke el chad el meruul er tia el chutemel a llach, e te mo lekaingemengemed, e diak a kora formal el omereng el saul el kirir. E sola e sei kid el kora rolel a contest, e dirrek el kora soak el uasei a rechad er a Ngerchelong a dirrek el kmal meduch er a rolel a omeroik, me ng aki dirrek el kora se ka me de kora lmuut el okiis aike kid el omeroik e deruul a prize el mo attractive. Me a lsekum ng ngar er ngii a mera el chad er a Ngerchelong el kuk ngar er a Oreor, te ngar er a keskelel Belau, te ngar er a Saibal, Guam, el sebechiu el me ngii el mei, e ng dirrek el sebechir el me attend. Tokubets a dirrek el mo er a ikel singing contest, aki dirrek el osiik a uasei te ngar er a kora beches el singers. Dirrek el sebechir el kaitobtobed e kuk doltobed er tir el mo er a bua beluu, a beluu er a Belau me a beluulechad el rokir, me ng dirrek el mo tuobed er aike kid el taem. Aki di nguu el mer tia kid e sel kora ngar er ngii a kerim e mo ker me de kora Aika ng dirk ngar er ngii a sesei el temed, me a lak el ngar er ngii a chad el orrenges el sorir el call, el sebechir el call. Sei kid a chairman er tia el committee er a constitution el di er a Ngerchelong, kmo ng ngar er ngii a kermiu el sebechir el omekedong el mei. E a dengua 488-5350 e. Ng dimlak kudek me ng sebeched el mla calls me a di kaiamar. Ng di sei kid a dengua el sebechir el omekedong er ngii el 488-5350. Tia el beluu er a Ngerchelong e chairman a dirrek el merael a chisir a rechad er ngii el beluu el melibech a chelitakl. Ng diak a kora contest el kirel a omelibech el chelitakl el kuk beches el sebechel el tuobed el okiu tia el 37th anniversary er a Constitution. Tiang me a ungil el dirrek el sebeched el mera el omdasu er ngii me kede locha odekial el uasei tirke el me mengitakl a lengar er ngii a beches el chelitakl e ng dirrek el mo er ngii a prize el kirel sei. Le ng diak, ng ua ikel dolekoi el uasei ng kmal tight a, ng kmal kedeb a taem. E de kmal oureng el uasei ulekum tia me te mle mereched el otebedii a llach er a rechad er a Olbiil el kirel me kede klou a ureor el kirel e kumerang el uasei ng sebechel el kmal lmuut el mo. Chairman, ng ngar er ngii a chad el soal mo er a air e ng sebeched el nguu el mo. Oi. Okay, me a ungil tutau el ngar er a air. Me a ungil tutau e Sado, e me a ungil tutau el mo er a chairman er a committee er a tia el ua el kora mo er a bank, so, uchetemel a llach er a beluu er a Ngerchelong, me a vice chairman, me ng chelecha el ngalek. A kora di oker el uasei chelecha el sils e ng kora mle di mekesai a klebesei el mo er a October 8. Ng dirkak el mo terrekokl a basio, me kom dirkak el kirel, me kom mo lmuut el mei el mo ouchais er a beluu el uasei a basio mo er ker. Sado, isei me a mesaul ngike el uleker er sel ker. Ng kmal mesaul ngike el sel ker, e se kmal ungil ker e di ke, ng ua ia el mlo terrekokl a basio el oketol. E ng di se er a lebo el ngar er ngii a meeting er a beluu, e te mle show a concern er tir el uasei ng diak lungil a lengar er ngii a celebration, e ki bo er sei e ki mechesang er a rengalek er a rolel a safety er tir. Me ng tekoi er a uasei ng betok a rechad el mei er a celebration el obengterir a rengelekir. E a lemekekerei el ngalek a lemei e te mo mechesang el di omdamecher er tir. Me te olengit el uasei tia ng diak el sebeched el nguu el loia er a skuul. Me sei kid a uchul a committee el uasei ka mehel, ka me do hold er ngii. E ng mo er ngii a meeting er a klukuk er a Wednesday el obengkel a governor me a speaker a bo ki invite er ngii el mei me bo lsebecham el lmuut el omes er a basio el uasei kede mekerang a do obang el mo sebechel el mo ungil er a rebek el chad el lebong e te milil el oldeu a rengrir, e diak el mechesang el medidururt el okikiulir a rengelekir el bo lerebet e te mo metemall me ng sei kid a uchul a ki mle diak ki mo oltobed el uasei ng ker a mo er ngii a basio. A dang. Me mesulang e Chairman, e suel el kmo ng ngar er ngii a rechad el sorir el kora donate el olengeseu er a state, Ngerchelong me a rechad er a Ngerchelong el kirel a ngiltii a lilum el malkal me a lechub e ng kora statistics, me a lechub e te sorir el donate a udoud e ng ua ngera teletelel a ngar er ngii a kora contact person, ngar er ngii a rechad el kora oungerachel el sebechir el receive aike kid el help. Me mesulang Sado. Oi, kemam a committee a dirrek el kmal allowed er a ngii di el ngeso el mei er a olengeseu er tia el committee er a rolel a orretel tia el ureor el kirel a Constitutional Day. Me ng tia kid el techall er chelecha el kim ousbech er ngii a mo uai a kim daitai ki open el uasei oi ng sebechel, a ki kmal olengit a ngeso. E me ng a ki ngar tiang e mo ngmai ikel dengua el ua kim announce mo sebechir a tirke el rokui el chad el tir a sorir el olengeseu el di el contact a ikel dengua. Me di ke ngmai ikel di uasei ngka el ngalek el bo ledungii ikel dengua el dengua er a committee me bo lsebechir a rechad el call me a lechub e te modong er sei kid el dengua me bo lsebechir el el donate aika kid el kuk ulengeseuir el mo er a committee. Okay, kom olab a ikel dengua el sebechir el omekedong. Kede mengiil er ngii, Chairman, sebeched el nguu el kolem el mo er a air. Okay, me a ungil tutau, kolem el ngar er a air. Me a ungil tutau, Sado, e ngak a chad er a Ngerchelong, me a lechub e tia el techall e kmal mereng a sulel a committee me a urerir el kirel tia el sils er a celebration er a uchetemel a llach er a beluu er a Ngerchelong. E kuk er tir me tirke el rokui el members er a committee, e kom kmal mesulang. Saul a koler, saul a koler, Sado e. Ki dirrek el olengit er a rekoler el ngar er ngii a kora uldesuiu me a kora sebecham el ngmai a uldesuiu el kirel tiang. Lsekum ng ngar er ngii a ikel dengua el sebechir a rechad el contact er kemiu el kirel a ngii di el information me a lechub e ng te sorir el donate e ng sebechem el ouchais a ikel dengua. Sebechemiu el call er a Ngerchelong State Office er a Ngerchelong 855-2967, no. Me a lechub e ng Ngerchelong State er a Oreor 2871488. Ng diak a ileakl el obis er tia el committee, aki di ousbech aika kid el obis er kid el ngar er a Oreor me a ngar er a Ngerchelong. E osisiu el taem, e chelecha el taem aki meluches a babier el mo er a outside, mo er a Guam, me a mo er a Saipan el kirel aika kid el ngeso. Me ng mo merael a ikel babier er a governor a mo off island, me sel lorael er a kot el obisngel a buil e ng olab a ikel babier el mo er tir me ng. Aki dirrek el kmal welcome a ngeso el ngar er a ngii di el chelechad, me a lechub e te chad er a ta er a beluu el sorir el olengeseu el kirel tia el celebration er a Ngerchelong, a dirrek el kim sal kmal welcome er kemiu. E mereng a suliu el kirel. Me mesulang, ka bo e Kadmin. Sel aki mo uai ngai sel el kora ua duk a sel dirkak el sal kmal mo terrekokl el sei kid el basio el mo ngar er ngii tia el Constitutional Day. Engdi kemam sel meeting er a klukuk. E sel bo el mo terrekokl a ki lmuut el mei me a lechub e ng mo ngar er ngii a babier e Sado el ua ki bo merek el ua louchais el uasei ng mo er ngii er a ker er tia el Constitutional Day. E te invite er a rechad er a osisiu el taem, me ng sel bo mo terrekokl a ki lmuut el ouchais me a rechad a mo medengei. Okay, kemam mesulang Kadmin. E di ko ouchais er kau e, chairman er kau me tirka el members er a committee. Ngike el speaker er a Ngerchelong a Dwight Ngiraibai. Uaisei. Ng milekoi er ngak me bo el sebechel el help er tirka el committee er a Ngerchelong, me a lekora ngar er ngii a sbedir me a toksio er tir e bo el sebechem el otobed me ng ngii di el taem el somiu el mei me a lechub e kom oltobed a sbediu e sebechir el di lmuut e durokl el mei aki. Okay. Otobed me ng di mo er kemiu. Ka bong e Aiba. Sel mo er a Ngerchelong State Office er a Ngerchelong, sebechir el call er ngak Aiba, a lsekum ng ngar er ngii a kermiu or donation. E a Ngerchelong State er a Oreor, ng sebechir el mengedecheduch er a imengel. Aike kid el number er ngii. Oi. Oreor a 488-2871, e a Ngerchelong a 855-2967. Okay, kemam mesulang Aiba. Ka bo e chairman, a lsekum ng ngar er ngii a kora lebong somiu el kmo ng sebechir el ousbech er tia el taem. Sado e ak lmuut el kmal mengelechel, ak kmal mereng a sulem el uasei ke kmal mesaul el offer er sel techall el mei er kemam. Speaker a mla oia subedau er ngii, a ki mera el ousbech er sei kid el uasei bo lengar er ngii a techall a ki lmuut el mei. Ak di lmuut el ouchais el mo er a rechad er a Ngerchelong el uasei tiang a ketenged el meruul er ngii, e meruul er ngii er a beluad, e kmal betok a ikel events el ngar tia el month er a October, me kede olengit er kemiu el di lecheroid e mo lengengoich aike kid el chelsengmiu, me sel sils er a October er a 8, e di de meet er sei kid el mo basio el bo ki mo ochotii er a uriul el mer tia el radio el lmuut el otobedii el uasei ng mo omuchel er se er a 10 o'clock, e sola e kede mo rokir er a 4:30 e sel ki kora melatk el uasei ng working day er a next day, me a rechad a kirir el di mellomes e te merael e. rengalek er a skuul. Sola ki dirrek el melatk er ngii el uaseng ketenged el meruul er ngii me ng soad el kmal mesang e ng mo feedback er a rebetok el chad el kirel me sel bo er a file me a next el omerellel. E mera el derellii a celebration el mo klou el bek el chad a mo locha chimorir er ngii e mo ungil a rengrir el mera el celebrate er tia el chutemel a llach el llechud a rechad er a Ngerchelong. Ak kmal mereng a sulem e Sadoi me a staff er kau er tia el techall el obis kemam. Kmal mesulang.